Vítima despeju administrativu balu nia bebonuk seidauk hetan indemnizasaun husi governu. Iha fulan hirak liubá, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, halo despeju administrativu ba komunidade nia hela fatin iha área Tasi Ibun Bebonuk no Mota Ninin, tanba konsidera fatin risku no propriedade Estadu. Entre vítima despeju administrativu hirak ne'e, balu hetan ona indemnizasaun husi governu, no balun to'o agora seidauk. Tuir xefe suku Bebonuk, vítima despeju administrativu sira-ne'e, balun seidauk hetan indemnizasaun tanba fallansu iha dokumentu. Despeju administrativu ba Bebonuk nian, sira lubuk buat simu tan. Ne'ebé komunidade sira, inísiu, foin hela komunidade sira mai, ezijénsia katak xefe suku bainhira, bainhira, mas foin hela sira simu, sira nonook de'it, maibé xefe suku nafatin la'o tuir ba osu. Sira informa xefe suku katak ami simu. Ne'ebé, kona-ba Bebonuk nian la iha problema. Komunidade sira-nia problema, sira-nia muda, balu hakarak troka fali naran, hanesan ohin nian ne'e, mas akontese, la'en, depois de ba rejistu, halo termu aseitasaun, feen hakarak mai tau fali ninia. Entaun, ba obras ho xefe suku la iha problema. Problema entre komunidade sira tanba sira hakarak, tanba sai ona osan ne'e sira sempre hadomi malu ona. Ne'e balu hakarak hodi ne'e, mas la'ós dehan tarde lai. Ne'ebé ba Bebonuk nian hotu-hotu kuaze atu simu hotu. Xefe suku Bebonuk mós kontinua buka tuir komunidade ne'ebé sai vítima ba projetu alargamentu estrada iha suku ne'ebé refere, maibé seidauk hetan indemnizasaun hodi aprezenta ba governu atu buka solusaun. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.